Yes, Lord. Father, we submit our thoughts today. We come under the rulership of our Lord Jesus Christ, so that we may be able to perform according to thy will, Lord. There will be more manifestation, more power, more glory. And Lord, in your name we will prevail, Lord. Every demonic forces we cast down in the name of Jesus. Thank you for what you are doing right now, Lord. Thank you so much. Have your ways in our midst. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Bimar khan karne bi pratna kuribo. Hoile bi ami logote tinjon manu toh bhui pra rati te bi tar humabole bhal pra napare. Aro bhui pra bishi torment kore. Enika dukh di di bhui pra. Kun kun ase? Moi ase. Ami ekta pratna lobole mon jai koise koile, we will pray for you. Kun kun ase toh hat dikhabo paribo. Ahi jai jabi, ahi jai jabi. Come here. Oi, moi hat tu olop bishi dikhi ase. Apni khan bhui ase koile, moi tu Isor pra kuntu enika enika dukh pai koina janibo dise, moi tu matai ase. Moi tu chutu mutu sob manu thakibo bi pare. Apni ase koise koile, apni bohi kena hoile bi Isor pra deliverance dibo koina akha rakhibi de. Aji pra apni khan la bhabna change kuribi de. Apni khan la bhabna change kuribi de. Father Lord, I pray. In your presence, Spirit of fear, come. Spirit of fear, leave her. Leave him in the name of Jesus. Come. Spirit of fear, I loose right now. I loose. Loose in the name of Jesus. I command the spirit of fear, tormenting spirit, leave! Leave her. Leave her. Fear. Go. Spirit of fear. Loose her. I say loose. Loose her right now. Spirit of fear. Come. Never come. Never again. Never again. Never again. Never again. Never again. In Jesus' mighty name. Ekjon manu matha te, oi, matha te, itu jaga te, ephale, ek side phale apuni olop heavy, heavy feel kore. Kun manu ase toh, itu matha te ephine, ek side te ase de, sob te nohoi. Ek side te apuni heavy, heavy feel kore. Kan tak bi diktar hoi jai. Kun manu ase toh? Bahar te thaka khan bi ami khan eke logote pratna kuri kena apuni moi jun la pratna pra bimar khan Isor pra changai dibole ase, chutkara pabole ase. Etu nimite nijai kena ami khan sob last te ami khan ashish hoi kena jabo de. Bahar te thakile bi rukhi thakibi de. Etu kun manu ase? Bahar te thakile bi apuni gusibo pare. Ekjon manu etu side te heavy feel kuri ase. Kan te bi olop problem hoi jai ase. Enika ahi ja, dukh ahi ja toh. Ase koile toh bahar te thaki ase koile moi nidikhe, apuni ahi jabo pare. Come. Kun pine ase? Olop ahibo. No more. No more pain. No more sickness. In Jesus' mighty name. Ekjon manu, sabi to, sabi to. ase na nai sabi de. Ani sabi, sabi. Ase na? Isor ke dhanyabad dibo de. Ekjon manu, etu tu apuni, etu bikha he nohoi. Hoilebi, etu ami intestine, olop large intestine koi. Nari dangor wala. Utu jaga te ekjon manu khao ulai kena ase. Apuni jani thakibo pare, najani thakibo pare. Hoilebi apuni utu problem ase. Apuni janibo etu toh. Etu kon ase? Hat dikhabi toh moi. Ahi jabi toh, ahi jabi. Ebale sabi toh. Tati tati tati. Aji pra moi Bible poribo. Aji pra moi Isor laga wachan dikhi kurina thakibo, ena kurina ahibi toh. Ahibi, ahibi. Ahibi, ahibi. Be kind. Dababi toh. Jor pra dababi. Ase na nai? Nai. Isor ke dhanyabad dibo de. Come on. No more. No more. Aji pra Bible hodai poribo de. Oh, Jesus. Ekjon manu hat toh, etu hat toh bishi bikhai. Etu hat toh bishi bikhai. Aru utu hi nohoi. Hat bikhai le bi, ephale bikhai de bishi manu. Hoile tumi toh bitor te bi bikhai. Kon manu ase etu? Ahi jabi, ahi jabi. Ahibi, ahibi. Apuni etu yate thakibi toh. Moi taike kiba ekta hobo. Ahibi, ahibi, ahibi. Aru bitor phale bikhai na nabikhai? Ase na nai bikha toh? Nai na? Never come back again in Jesus' name. Jabo pare. Isor ke dhanyabad dibo de. Zaza manda yeshar baba sande. Ekjon manu utai samai nohoi. Hoilebi eni thik thakibo, hoilebi etu jaga te enia hoi jai. Nagamese kene kobo etu? Tatu tsu koi, tatu tsu. Eni kono he thakibo na. Enia na, saas lobole bi olop diktar hoi kena ekta pain ahi jai. Etu kun manu ase? Etu kun manu ase? Ase koile hath dekhabi toh moi ke. Utai nohoi de etu. Samai samai apni utu hoi jai jai. Eko nathaka jabo aro, ena na, bikhai jai jai. Etu kun manu ase? Bahar te ase koile moi nidi. Oh, okay, ahi jai. Sal hoise. Ena dukh pa toh sal hoise na. Pani bishi lage. Pani, pani. Kunphale ase? No more in Jesus' mighty name. Amen. Sabi to? Ki koa? Aram hoise. Suki dhanyabad dibo de. Kiman jon ghao de bimar thok ase? Uthibi to, ghao de bimar thok takhan uthibi to. Ami khan aji to stronghold to deliverance pai kena jabo de, kun bi najai kena thakibo de. Apuni kuntu jaga de Satan pra torment kore, utu ami khan aji demolish kuri dibo Isor naam de. Isor laga proclaim ani kena demolish kuri dibo de. Kun kun bimar ase, uthi jai jabi. Age de jabi, apuni age de jabi, tok pale, age de jabi. Line kuri jabi. Age de. Olop age de, apuni. Olop age de, apuni. Yesu manda Yesu. Ai, olop age, age de, age de. Olop age de. तेरे हाथों में मैंने पाई सारी Ki dukh pai jabi? तेरे हाथों, तेरे हाथों में। तेरे हाथों, तेरे हाथों में पाई, तेरे हाथों, तेरे हाथों, तेरे हाथों में आजादी है पाई। तेरे हाथों, तेरे हाथों में, तेरे हाथों में जीवन पाई। तेरे हाथों, तेरे हाथों में, तेरे हाथों में यीशु मसीह। तेरे हाथों में, तेरे हाथों में, तेरे हाथों में मेरे भाई। ओ आजादी, मेरी आजादी, मेरी आजादी यीशु मसीह। मेरे चंगाई, मेरे चंगाई, मेरे चंगाई, मेरे भाई। मेरी आजादी, मेरी आजादी, मेरी आजादी, मेरे भाई। ओ तेरे हाथों में, तेरे हाथों, तेरे हाथों में मैंने पाई सारी जिंदगी। तेरे हाथों, तेरे हाथों, तेरे हाथों में पाई। ओ तेरे हाथों, तेरे हाथों, तेरे हाथों में दुनिया सारी। तेरे हाथों, तेरे हाथों, तेरे हाथों में बनाई। Amen. Short short para pratna kuribo. Kunuba laga mind, kunuba laga thoughts indoctrinate hoi kena ase naki? Purana niyom, purana adat pra bota hoi kena, aji Isor pra apuni Satan pra bandi kena thaka pra khuli bole paribo nimite apuni surrender kuribo de aji. Aji ami khan Isor laga atma pra ki koi utu huni bole la samay ase de. Ami khan tradition pra ulai jabole la samay ase etia. Amen. Kunuba manu ki kuribo koile bi intimidate kore naki? Kiba kuribo bhabna kore bhoi ahi jai naki? Isor ke je spirit of power, love and sound mind receive dara kuribo paribo nimite apuni moi spirit of fear ke resist kuribole olabo. Kun kun ase? Khara kuribi. Apuni kiba ekta kuribo bhabna kore, hoile bi bhoi pra utu rokhai di de. Moi loksan hoi jai le. Kunuba ase koile, bahar te hobi, bhitor te hobi, khara hoi jai. Ami aji pratna kuribo. Ase na nai? Apuni kiba ekta kuribo bhabna kore hoile bi, bhoi pra apuni ke rokhai di de. Shadi kuribo mon jai, hoile enika hoile koi kena bhoi lagi jai. Uthi jabi de. Kunuba manu confusion ase na, confusion. Kuntu thik ase, kuntu thik nai, apuni janibo nware. Kuntu honsa ase, kuntu misa ase, apuni thik para discern kuribo nware. Isor para apuni breakthrough dibo. Uthibi, kun kun ase? Uthibi. Confusion te thaka khan. God will make a way for you. Satan para koi, "You are alone." But God says, "I will never leave you nor forsake you." Kunuba manu affliction. How nishina affliction? Enika dukh pai naki apuni? Isor ke mangi ase, mercy mangi ase, mercy mangi ase, mercy mangi ase. Isor changai dibi, Isor chutkara dibi, Isor rasta khuli dibi na. Hoile bi nohone. Isor aji koi ase apuni ke, "My grace is sufficient for you." Isor para cross te ki kurise, utu tumi karne kafi ase. Poisa dukh pai naki? There was a let the weak say, "I am strong," and let the poor say, "I am rich." Apuni weak, weak feel kore naki? Isor para strength dibo. Khara kuribi, weak ase koa khan. Ami to poor ase. Ami ki kurile bi loss he khai. Apuni aji khara kuribi. God will make you rich. All you need is deliverance. You don't believe in lies, you believe in truth. If you believe in lies, you'll be deceived. But if you believe in truth, you'll be set free. Hallelujah. Hallelujah. Kunuba manu Elijah nishina Isor dangor kam kore. Hoile bi ghor te ekta bodli kuribo nwara para depressed hoi jai naki? Isor para apuni dwara miracle bishi perform kore. Hoile bi rasta nukula para depressed hoi kena ase naki? God will break the chain today. Aji apuni khara kuribi. Isor para chutkara dibo apuni ke. Ase naki kunuba aro? Hallelujah. Khara hoi jabi de. God will deliver you today. God will deliver you today. Hallelujah. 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 Ami khan counselors khan para tahan karne hath uthabo, sob khara kuri kena hath uthai dibo. Bahar te thakile bi counselors khan para hath uthai dibi. Parile toh tahan ke chui bi dibi. Parile toh tahan ke chui bi dibi. Bahar te tahan ke chubo parile. Ami khan tahan karne pratna kuri dibo de. Bohi kena tahan bi tahan karne pratna kuri dibi. Sob ke logote pratna kuribo. Hallelujah. Glory Jesus. Those who are watching online, I'm gonna pray for you. Those who are suffering with ailments, different kind of sickness and disease, you lay your hands where you are suffering. Kunuba buhi pra apni la jibon te dukh pai naki? Kuno confusion ase naki? Aji Isor ke biswas kuribi de. Isor pra bhal biya janibo dibo de. Isor pra misa rongsa apni ke buji pabo dibo de. Aru aji pra apni etu dukh pra ulai jai jabo. Ami biswas ase. Father Lord, I release healing those who are suffering with different kind of sickness and disease. Online te sa manu, ekjon manu tumi hat te ankle te dukh pai ase. And God is touching you right now. You receive your healing right now. In your name, Jesus. Ekjon manu apni liver te cancer ase. Isor pra tumi ke relief di ase. Isor pra apni ke chui di apni jani jai ase. Ura baba shaka. Ekjon manu sai thaka samay apni la suku toh alag hoi jai ase. Isor pra apni la suku te takut di ase. Receive kuri de. Aisa maya kali shana. Tinjon manu toh, moi toh short life hoile toh koina bhoi kuri ase. Isor pra apni ke life extend kuri dibo mon ase de. With long life, He will satisfy you if you obey the commandments of God. If you live by the word of God. Hallelujah. Spirit of fear, I command in the name of Jesus, leave them. Loose them in the name of Jesus. Yes. Father, I release spirit of power, love, and sound mind over their life. Hallelujah. Ekjon manu toh sati hobo mon jai ase. Hoile bi etu Isor icha hoi na nohoi koina apni chinta kuri ase. Bhoi kuri ase. Aji rati apni la jibon te Isor pra kotha kuribo de. You can make a right decision. Hallelujah. Father, I thank you. I bless your name. Yes, one more. Ekjon manu gola te bikhai jai ase. Apni gola te dhori lobi. You will come with a testimony. Father, I'm releasing healing right now in his neck. Be healed and be whole in the name of Jesus. And thank you for your healings, Lord. Rabamo Shekemanda. Isor dhanyabad di ase tumi pra ami khan ke changai dia karne, chutkara dia karne, abhishek dia karne. Ki bujise? Ami khan aji pra ami khan la bhabna toh bodli hoise koile, ami khan adat toh bodli hobo paribo. Etu pra ami khan ki adat di ase, etu bodli hobo nimite ami khan bhabna change kuri ase. Aru ami khan bhabna change kura pra ami khan la jibon notun hoi jabo. Ami khan biswas ase. Tumi ki biswas kurina Prabhu Yeshu Masih nam te pratna binti kuri ase. Amen. May the Lord God bless you all. Come on, give the Lord a mighty hand of praise. God bless you. God bless you.